chuah tikah Bawipa kan rianhnak an lawm na ka pek chaw sinah kei ka lungthin cu an zuam na ka pekmi thluachuah sinah Bawipa kan hngalnak cu an lo vawlei thluachuah cu an lo i vawlei pekmi duhdawtnak cu Bawipa chikkhat ca lawng an si na ka pekmi thluachuah chawhlawm ka duh tleichan bangin Bawipa duhdawt a zungzal in kan duh. Ka sining dihlak cu nang sinah ratpi loin kei chikkhat nun nuamhnak ah kei nih ka nun cu ka hman Bawipa nang sin ratpi lo cun kei nih na ngamnak ka hmu lo. Vawlei hawi ṭha cu an lo i vawlei pekmi duhdawtnak cu Bawipa chikkhat ca lawng an si. Na ka pekmi hawi ṭha chawhlawm ka duh tleichan bangin Bawipa duhdawt a zungzal in kan duh. Ka nunnak nang pakhatnak si law ka hawi ṭha bik Bawipa nang hung si ko. Ka nunnak nang pakhatnak si law a zungzal in kan duh. Vawlei thluachuah cu a vawlei pekmi duhdawtnak cu Bawipa chikkhat ca lawng an si. Na ka pekmi thluachuah cu lawng ka duh tlaihchan bangin Bawipa duhdawt a zungzal in kan duh. Dawt kan duh, kan dawt bik, kan duh tuk. Kan dawt tuk. Pumhruaitu chairman ah keimah Van Bawi Ling ka si lai. Cun hramthok thlacam zong kha keimah ṭhiamṭhiam ka rak si te lai. Pekchanhmi ca thlacam kha sayama Ah Sui si te lai i pek a herh ca thlacam kha Pastor Ronald Cung si te lai. Pakhat hlasa rak um te lai i Salai Aung Zin Pai nih a kan rak sakpiak te lai. Pathian biachimtu kha Reverend Dr. Thawng Dun a si lai i thluachuah petu zong kha mah ṭhiamṭhiam rak si te lai ti kha ka hmun van chim ka duh. Sila kan pum hram thawknak ding caah Bible ca ka rak rel tak lai. Khrih zong nih khan a pum in a rak in caah nannih zong nih cu bantuk thinlung le lungput cun nan tha nan i ṭhawnter ve awk a si. Cu bantuk temhinnak a ingmi hna cu sualnak chungah khan an i tel ti lo. Cucaah atu thawk in hi vawlei cung i nan nun chung cu minung duhnak kha si ti loin Pathian duhnak tu kha i ukter u. Minung duhnak si ti loin Pathian duhnak tu kha i ukter u. Pathian Cathiang thlaw a chuahtu Pathian secam Pathian nih sunparnak co ko seh. Sile tu caan ahcun sualphuan thlacamnak kan rak ngei lai i a palhmi, a sualmi, a chanbaumi minung kan si bantukin nikhat ah kei cu palhnak ka tuah bal lo tiah a ti khomi ahohmanh kan um lai lo. Cucaah Pathian sin le Thiang Thlarau a ngeih kan chiatter sualmi a um ahcun Pathian sinah sualphuan thlacamnak kan rak ngei hna lai i a caan a za cang an ti tikah hlahruaitu nih nangmah duhnak bang ka siter ko timi kha hmunkhat in kan rak sa ṭi te hna lai. u sih. Hallelujah, ṭha tukmi dawtu Pathian, hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Nihin ni zing ah Bawipa kan sualnak le kan palhnak vialte na sinah kan kan phun dih bantukin Bawipa na kan ngaihpiak cang caah na cung kan i lawm i nihin kan in thangṭhatnak le Bawipa kan in biaknak ah Bawipa nangmah nih kan kilveng ṭhan lo hramthok in a dong tiang hi kan service zong hi nangmah tu nih thlaw kan chuahpiak law na bia kan theih hngami siseh na hla thiang kan sak hngami siseh Bawipa sunparnak vialte nangmah rak co ṭhan law kan caan a ngeitu nangmah na si ṭhan ca zongah nang sunparnak vialte rak co ṭhan ko tiin lawmnak Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Le thangṭhatnak in Pathian kan thangṭhat thla in kan rak thangṭhatnak caan si lai. Khrihfa hlabu 136 kan rak sa hna lai. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah caah sungmi thihnak le sual palhnak chungin ka thlarau a ding cang. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamhbawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu Jesuh khenmi a si. Kan sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamhbawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu Jesuh khenmi a si. Philh kho lomi ka sualnak nih a ka ṭihter lai lo. A sung tiah chuakmi thawngin ngaihthiamnak ka hmu cang. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamhbawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu Jesuh khenmi a si. Zaangahtermi ka pumsa nih zawtnak kha dong hmanhseh, khi thi chungah ka nih ahcun lungdai in ka thi lai. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamhbawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu Jesuh khenmi a si. Khrihfa hlabu 45 kan vun sa rih hna lai. Kan himnak lung Jesuh a si, thlichia hran a kan dornak. Harnak zeipaoh in kan kham rih, thlichia hran a. dam lio ah hin cun timi hla kan nan sak. Kan dam lio ah hin cun a thi kho le. Bawipa Jesuh lei cung a len lio ah. Bawipa Jesuh leicung a len lio ah retheimi le sifak hna nih an ra. An zawtnak a damter, an herhbaumi a pek. Hallelujah, Bawipa a sunglawi. Sifak hna nih Pathian, mihrut hna nih Pathian, damlo hna nih Pathian, lungdong hna nih Pathian. Misual hna kan Pathian, a sunglawi khuaruahhar. A min ahcun khuakhangtu bawi an ti. A zawmi hna nih sibawi an herh bang, thlarau thinlung taksa zawmi hna nih kan in herh lei le van damtertu Bawi Jesuh a sungmi hna damnak ding a kan pek. Sifak hna i Pathian, mihrut hna i Pathian, damlo hna i Pathian, lungdong hna i Pathian. Misual hna kan Pathian, a sunglawi khuaruahhar. A min ahcun khuakhangtu bawi an ti. Dirhmun sang hna tangah a ṭhum hna i minauta hna an dir hmun a santer. Lei milian le sunglawi hna thim lo santlai lo hna a vel in a kan ṭhim. Sifak hna i Pathian, mihrut hna i Pathian, damlo hna i Pathian, lungdong hna i Pathian. Misual hna kan Pathian, a sunglawi khuaruahhar. A min ahcun khuakhangtu bawi an ti. Lungrethei le vansang hna i lawm u, kan zawn a ruattu Pathian nung kan ngei. A dawtnak zaangfahnak kan caah a hmun zungzal. Sifakmi hna thisen in a kan auh. Sifak hna i Pathian, mihrut hna i Pathian, damlo hna i Pathian, lungdong hna i Pathian. Misual hna kan Pathian, a sunglawi khuaruahhar. A min ahcun khuakhangtu bawi kan ti. Sile hmasabik cem tiang nihin ni tiang vawlei ah kan nunnak kan hlan i a kan hlanmi nunnak kilvengtu lam a kan hruaitu kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat um ko seh. Ramchung ramleng in kanmah hi Pathian bia ṭi ding in caan a rak cheu i. kanmah sin tiah Pathian bia dingin a rak timlami zumtu mithiang vialte hna nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Atu lio cu kan Kawlram kong cu kan dihlak tein online a vung ṭhat deuh caah thawngpang a theimi lawng tu kan si. Kan ram kong thawngpang ṭha a um lo, thawngpang chia kan pawngkam a tampi a um ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih cu thawngpang chia chung zong in cun lam a kan hruai i kan theihmi thawngpang vialte zong hi Pathian nih a hmuh lomi, a theih lomi pakhat hmanh lo Bawipa theihpimi lawng te an si. Atu lio i thawngpang chia tampi lak thawngpang ṭha deuh a hung simi cu kan Halkha khuachung ah COVID zawtnak hi hngalh lomi tampi zong rak um kho si ko nain aa checkmi le positive hmuhmi cu an tlawm deuh ngaingai. Nizan tiang ah khan cun checkmi zong cu a tlawm zong an tlawm deuh ve. Cun hmuhmi zong an tlawm taktak i pahlei thum an i check i minung pakhat lawnglawng positive si. Kan zor thluahmah cang i ṭhat lei kan panh thluahmah cang sanain kan ṭha dih lo i inn tete ah aa check lomi mah inn te a zawmi a dam lomi te rak um khawh si caah khan a daithlan awk cu a ṭha rih hrimhrim lo i i chawnh khawh rih ṭhiamṭhiam kan si caah COVID kong he pehtlai in kanmah tein Pathian nih khuatuaktan khawhnak ruahnak kan pekmi hmang in ralrin bu tein hmaizarh chung zong caan hmang rih ding ah hin ka hmun tein thawng van thanh ta kan duh hna. Cun kan Khrihfa atu lio cu har lio caan si tikah innchung khar ah rian rianṭuan awk ngei ti lomi Halkha hi kan piahtana hi phundang pi a rak si ve i ral le rai ruang rianṭuan awk um ti lo tikah hlawhchom tein kawlchom tein pawcawmmi kan si hna tikah minung tampi cu a harmi zong rak um khawh si cang i cucaah cun mah nih ka har ti chim cu kan nih Laimi cu kan ningzah phun si caah chim zong a har ngaingai lai caah kan kan Khrihfabu cio ah kan pawngkam tete kanmah Khrihfabu theng a si lo hmanh ah kan pawngkam ah pawm a hau deuh ko rua timi hna kan hmuh sual hna kan ruahmi an um sual si ah khan cun thawng i thanh khawh zong i zuam hna usih law ka hmun ah kan nih Khrihfabu zong biakinn ah biakinn Khrihfabu min in facang le kan nih Kawlram in kan ei bikmi facang chiti kalape ti bantuk tete kha kan chiahmi biakinn ah ralrin ah kan i chiahmi a um len i cucaah cun kan pawngkam tete mihar misan um sual ah thawng thanh khawh zong rak i zuam te cio hna ti kha thawng van in thanh ta kan duh he kan Khrihfabu chungah tu lio hi COVID in a zawmi tete zong an um pah i ṭhat lei an pan cuahmah i a cai ngaingai cun um lo dam lei a panmi lawng te an si. A zawmi cu kan um ve ko. Thlacamnak zong in a ka cinkeng cio tawn hna usih ti kha thawng van thanh ta ka duhmi si. A dang thawng thanh tampi um lo i Pathian bia relnak Pathian bia kan van rel pi ta hna lai i kan hnulei zong Salm 15 le a 14 15 kan rel i tuni hi Salm 16 na Bawipa bia rel ṭi dingin kan rak i tim tuah hna usih law Bawipa bia kan rel ṭi hna lai. Bible cathiang khan kan rak rel lai. Bible cathiang ngeimi nan um si ahkhan cun Reverend Dr. Rual Uk nih a kan leh piakmi Bible cathiang chung khan kan rak rel hna lai. Salm 16 na kan hmuh cio si ahcun hmunkhat i rel ṭi hna usih law Salm 16 na caang khat. Aw Pathian, ka himter ko, zeitintiah nangmah ah ka zumhnak ka chuan. Aw ka nunnak, na Jehovah sinah nang cu ka Pathian, nang cu ka Bawipa na si, nangmah tel lo cun ka ṭhatnak hi zeihmanh lo a si, tiah chim tuah. Vawlei cungah a ummi mithiang hna caah annih cu miṭha taktak ka lawmh kaa lawmhnak vialte a umnak an si, tiah ka ti. Khulrang in pathian dang a zultu ngaihchiatnak cu karhter a si lai. An din raithawinak thisen kha ka pe, ka pe ṭhan lai lo. Ka hmurka in an min zong ka chim lai lo. Aw Jehovah, nangmah cu ka covo le ka hrai na si i ka covo kha na fehter. Ṭahnak hri kha ṭahnak hri kha ka caah a ṭha ngaingaimi ram ah a lut. A si a ṭha taktakmi ro cu ka co ai. Ruahnak a ka cheutu Jehovah cu ka thangṭhat lai. Zan caan zongah ka lungthin nih nun a ka chimh tawn. Jehovah cu ka hmai, ka hmai ah kaa chiah zungzal. Amah cu ka orhlei kut a si caah kaa hnin lai lo. Cucaah ka lungthin aa nuam i ka sunparnak kha aa lawm. Ka taksa zong ruahchannak in aa din lai, zeitintiah ka thlarau Sheol ah na kaltak lai lo i Na mithiang thutnan kha na siang lai lo, nunnak lam kha na ka hmuhsak lai. Na sinah lawmhnak thil cu a um, na orhlei kut ah zungzal nuamhnak kha a um. A biathiang kan fehtertu kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Solomon nih cun hi bang in a chim. Ramlak dai ding pangpar hna le tichung zam bantuk an si. Kan nunnak hi a tawi tuk e a rak ti. Job nih cun hitihin a ti, Nu nih thiam phei fung kan khawh bang tlaih khawh loin kan nunnak zong a liam. Cu si ca kan nun lio ah khat le khat i daw usih. Khuarem tein Bawipa thangṭhat hna usih. Cu si caah kan nunnak hi zeitik liam lai kan hngal lo. Tinu thlarau lam sul ding nih rian kan herh. Zei kan ton lai, ahohmanh nih kan hngal kho lo. Jesuh he lawng zeizong ton ti a nuam. Tleichan hlah u law a chung ummi thil vialte zong zungzal ram ah kalpi khawh ding um lo. Dawtnak le rualremnak lawng a hmun zungzal ding an si. Kan Pathian lawng zungzal nunnak cu a si. Cu si caah kan nunnak hi zeitik liam lai kan lo. Ṭihnung thlarau lam zul ding mi fial kan herh. Thaizing ah zei kan ton lai, ahohmanh nih kan hngal kho lo. Jesuh he lawng zeizong ton ti a nuam. Cu si caah kan nunnak hi zeitik liam lai kan hngal lo. Ṭihnung thlarau lam zul ding mi fial kan herh. Thaizing ah zei kan ton lai, ahohmanh nih kan hngal kho lo. Jesuh he lawng zeizong ton ti a nuam. Jesuh he lawng zeizong ton ti a nuam. Jesuh he lawng zeizong ton ti a nuam. Hi kan dihlak tein Bawipa sinah kan khua kan ram kan miphun cio hmanh kha thlacamnak kan rak ngei ṭi ṭhan hna lai. Tulio cu Pathian sinah hal awk thil tampi kan ngeih kan ngeih lio caan si ka ti ko lai fawi na hi ati ahcun kan pawng kan kam ah mitthli tlaknak harnak kan ton cuahmah lio caan si. A hlei in kan u kan nau kan dawtmi hna kan hawikom mino tampi thingtang ramtang ah sarem loin le ral lak le ṭihnak rian le kuan hna khua an sak lio caan a si. Atu ah atu kan dirah kan theih bantuk Kalaymyo lei i nu tete zong an tlaihmi vialte hna ca thla kan campiak hna lai. Fanu fapa mi kut i hi tluk i ralhrang mi ṭhalo hna kut i an thi zeitluk in dah a fah i an va hrem hna lai. Nu le pa nih kan fale kong von ruah hrimhrim lungfak taktak si. Cucaah cun thihnak tongmi chungkhar nu le pa vialte hna zong Pathian nih Pathian sin in hnemhnak an co khawh nakhnga ding caah a thimi chungkhar hna thlacamnak kan ngeih piak hna le cun ralzaam vialte cun COVID a zawmi hna vialte le atu ah nihlawh loin uknak ṭhalo a domi hna CDM kan unau vialte hna zong an ca thla kan campiak hna lai. Cuticun nihlawh zeihmanh hmu lo tein atu ah COVID zawtnak a kan thlopbawltu kan nurse vialte le kan doctor vialte le volunteer mino vialte kong zong Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim lai i an ca thla kan campiak hna lai. Cun kan pawng an kam i kanmah nih kan hngalh tawk tein thlacampiak herhmi tete kan Khrihfabu chungah atu lio i a zawmi hna a khen a khen pa te chung an ṭha an ṭha cang ko ṭhat lei cang i a khen nu belte kha thlacam piak a herh rihmi sen ni kha a cei pah rih i cun a khen nu ca zong fak piin thla kan campiak hna lai. Cun midang dang Van Lian nu zong ṭhat can ṭha deuh cang hna an dam dih pah ko cang hna. Johan Ṭhun te ti bantuk zong kan Khrihfabu chung kan hngal tawk ti kan pawng an kam i dam lomi hna ca thlacamnak kan ngei hna lai. Sau bik kha keimah amin ka kan i hrawm te hna lai. Thlacam ṭi hna usih. Oh, hallelujah, thiangmi ka Pa, kan dawtu Pathian na cungah kan i lawm tuk Bawipa, kannih cu tlak na lak i Bawipa, tlak in na sermi nunnak thaw caan khat te na hlanhmi minung men men kan si, na kutchuak kan si, na kan sermi kan si. Bawipa, kan Pathian kanmah nih zeihmanh ti khawhmi kan ngei lo i kan nunnak hi Bawipa kan hmuhmi thil vialte hna kan comi kan tawnghthammi vialte le Bawipa kan nunmi kan nunnak hrimhrim zong hi na kan hlanhmi na kan pekmi a si caan chung kan i lawm tuk Bawipa. Hi nunnak zong hi nangmah nih na kilven i nifate thluachuahnak he na cawmken i a zohkhenhtu tu bangah kan kha le kan kilvengtu kan Pathian na si caah hmasabik ah na cungah kan i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat. Nang cu Pathian na si, Pathian vialte hna lak i cungnung bik Pathian na si. Pathian an timi vialte hna a sertu hna le a tei dihtu hna le cungnung bik Pathian na si caah kan in biak, kan in thangṭhat i sunparnak vialte ka Pa nangmah kan in pe. O hallelujah, thiangmi kan Pa, kan Pathian nung culawng salom Bawipa na sinin sualnak ruangah tlau cangmi hna vawlei misual vialte hna tlau lan lai kan sian lo tuk caah Fapa Jesuh Khrih cross cungah a thihtertu kan Pathian na cungah kan i lawm tuk. Cross cungah thimi Bawipa Jesuh Khrih cungah kongah kan i lawm i Bawipa a luangmi thisen kong na min thiang kan in thangṭhat i kha thisen ka Pa kan sual thiannak ding ca si. Bawipa thian Fapa thiam kan conak hnga ding caah Bawipa cross cung thisen na luantermi si kan i lawm tuk. Cross kong na min thiang kan in thangṭhat kan ca i Bawipa khuaruahharnak kan tuahpiakmi khamnak kong na sin a lawmhnak bia kan chim. Sunparnak vialte nangmah kan in pe. Zungzal a mit lo hel me kal dingmi hna kha a fanu fapa kan ser i van ah amah hi zungzal nung lam a kan hruai ṭhantu kan ca khuakhangtu laireltu remruattu Pathian na si caan a cungah kan i lawm tuk ka Pa. Na min thiang kan in thangṭhat. Calawng silo Bawipa vawlei cungah chikkhat te na kan tlonlenter chung zongah hin dawtu Pathian kanmah le kan tawk zawn cio tein lam na kan hruai i Bawipa vawlei ah kan pawngkam ah sualnak nih a chuahpimi harnak tampi um i cu harnak nih Bawipa kan mitthli a kan tlakter caan le Bawipa lungfak tuk in a kan chiah caan le dawtu Pathian ngaihchia tuk in thinphang tuk in kan um caan um ko. Dawtu Pathian tu lio caan zong hi dawtu Pathian kan ram sining vialte a hngal dihtu le hi vialte cu nawl a ngeitu le Bawipa hi thil vialte a daihter khotu Pathian na si caan min thiang kan in thangṭhat i kan ram ah kan tonmi vialte na hmuh caan na cungah kan i lawm. Hi thil vialte a tei khotu Pathian caan min thiang kan in thangṭhat. Kan ṭihmi hna Bawipa zen le kuan le bom le vanlawng in Bawipa mi thah hmangmi vialte hna cungah nawl a ngeitu kan Pathian na si. An thinlung zong a ngei dihtu Pathian na si kan in hngalh i ka Pa na cungah kan i lawm tu cu Pathian cu kan Pathian na si caan min thiang kan in thangṭhat. Kan in biak na cungah kan i lawm tu Bawipa hi kan ral vialte hna zong a kan teipiak khotu Pathian na si. A caan a zan a ti tikah Bawipa zeizong vialte nangmah nih na kan remhpiak ko hrim ko ti kan zumh tu Pathian. Atu lio caan ah Bawipa ral atu cuahmah mi hna na tu kan unau vialte mino vialte hna ca thla kan campian a hup pheng tu hna ka Pa nangmah rung si ṭhan law dotu Pathian ni fate zan fate Bawipa mitku cim loin dotu Pathian ral laka Bawipa zian le kuan laka kuan sak lio caan ka Pa nangmah tu run umpi hna law fimnak pe hna law ka Pa hna fimnak pe hna law dotu Pathian cu te cun ngandamnak zong dotu Pathian run chap hna law Bawipa ral an tuknak ral teimi an si khawhnak an ca thla kan campiak hna. Bawipa hi bantukin sualnak uknak ṭhalo do dingah Bawipa mino ṭha tampi a kan pe i miral ṭha tampi kan miphun lakah chiatu Pathian a can min thiang kan in thangṭhat i hruaitu ṭha ṭha Bawipa hruaitu ral ṭha na kan pek ca zong na cungah kan i lawm. Hi uknak ṭhalo hi ral ṭha tein a do ngammi kan miphun chung minung tampi. tampi, mino tampi, hruaitu tampi kan hmuh hna tikah na cungah kan hi thil vialte a kan petu hi mino ṭha ṭha le Bawipa hruaitu ṭha ṭha kan petu Pathian na cun min thiang kan in thangṭhat i Bawipa an tlun kalnak hi pakil viang lam hruai ṭha cuticun Bawipa a caan a zan a ti tikah dawtu Pathian kan ram hei Bawipa daihnak na kan pek ṭhan hrim hrim lai ti kan zumh ka Pa na cungah kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat ko dawtu Pathian Bawipa hi ral tuknak ruangah dawtu Pathian thingtang ramtang a zammi inn lo chuah Bawipa ralzam mi minung tampi an um i Bawipa inn hrui ṭhan awk zong ngei ti lomi an inn an lo a ciam dih cangmi hna minung tampi an um. Bawipa fanu fapa ṭha ṭha ngeimi hna nih fanu fapa an thlau hna i Bawipa an fanu fapa hna ralkut nih a thim minung tampi an um i ral nih an tlaihmi hna minung tampi an um. Kan Pathian cu vialte an ca thla kan ca pek hna Bawipa hi vawlei cung i kan tonmi thil vialte hi vawlei taksa an ton ahcun Bawipa har hringhran ko sihmanhsehlaw tu Pathian hi thil vialte hna pin lei ah Bawipa kan chung nun ah Bawipa minung nih kan ruah khawh lomi pin lei tiangin lawmhnak hnangamnak a kan pe khotu Pathian na si kha kan in hngalh i Bawipa hi harnak tongmi vialte na chungkhar kip cungah na thluachuah nangmah sin ah rami hnangam daihnak tlung hram seh law Bawipa inn khawhnak thazaang kan pek piak ko sual te an ca thla kan cam piak hna dawtu Pathian cu lawng si lo Bawipa hi raldohnak ding ca chawlawai in kut a sammi vialte hna fimnak a hmang i caan a hmang i Bawipa ruahnak a petu vialte hna le chawlava petu ramleng kan unau vialte zong a philh hna lotu kan Pathian a si lai caan ah min thiang kan in thangṭhat i ramleng a Bawipa thluachuahnak na coter hna i thluachuahnak na pekmi hna miphun he dawtu phek na sakter ṭi hna cu ka hmun in cun Bawipa ka hmun a laitlang khuasami vialte Kawlram chung i harnak tongmi vialte hna bawmtu dingah Bawipa a hruaitu hna kan Pathian an thinlung rian a ṭuantu Bawipa siang ngai in pe dingah Bawipa an thinlung rian a ṭuan kan hmuh tikah na cungah kan i lawm tuk Bawipa mihar misa ca an pekchanhmi vialte a philh lotu kan Pathian na si ca na min thiang kan in thangṭhat ko. Pek ho thluachuah zong Bawipa nangmah nih na pek hna pe chantu dirhmun an i chiah hna ca zong na cungah kan i lawm. Dawtu Pathian cu lawng si lo atu ah Bawipa COVID in Bawipa a dam lomi kan unau minung tampi an um i Halkha khuachung zong a dawtu Pathian hi COVID hi a rauh hlan ah Halkha khuachung zong in a thian khawhnak hnga ding ca na zaangfahnak kan in hal i Bawipa vawlei cung sibawi ahohmanh nih an dam khawh lo cu Bawipa vawlei mi vialte nih kan theih dih cang i COVID damter khotu cu Pathian nangmah lawnglawng na si, damnak pe khotu Pathian nangmah na si caan a cungah kan i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat ko. A khen nu zong tu lio caan a dawtu Pathian Bawipa a zawtnak na thiang kho rih lo, thlarau thiang run zaangfah ṭhan law a rauh hlan ah ṭhawnnak na run chap ṭhan i Khrihfabu chung zong Bawipa rian a ṭuan ṭhan khawhnak hnga ding ca a ca thla kan campiak. Van Lian nu zong siseh, dawtu Pathian Johan Ṭhun te chungkhar zong sana seh, midang dang Bawipa an min chim awk kan hngalh lomi hna a zaw a fakmi vialte hna zong dawtu Pathian run zaangfah hna law Bawipa nangmah an aumi vialte hna an aw a thei zungzal tu Pathian na si bantukin an ihkhun cungin Bawipa an hramnak aw vialte run theihpiak ṭhan hram hna. Cuticun a rauh hlan ah damnak tlamtling an hmuh ṭhan cio nakhnga ding caah Bawipa mizaw mifak vialte hna caah na sin tla kan campiak hna. Atu ah khualei i a tlizami vialte hna, thingtang ramtang a tlizami vialte hna zong an tlikzamnak hmun ah himnak kan pekpiak hram hna. Cuticun Bawipa a caan a zan a ti tikah dawtu Pathian mun kha te Bawipa inn an hrui ṭhan i inn le lo te khua kuan sak ṭhan khawh cio nakhnga ding caan a sin thla kan cam. Kan Pathian Bawipa harnak kan tonmi thil vialte hi Bawipa a tampi ko. Kan Pathian kan caah har hringhran ko. Sihmanhsehlaw dawtu Pathian hi thil vialte a kan tontertu le a kan tonpitu le kan tonmi vialte a hmutu Pathian na si ca kan hna ngam i na cungah kan i lawm. Ka Pa na min thiang kan in thangṭhat, nangmah kan in bochan i a caan a zan a ti kan ca thil ṭha na khan hrim hrim a thil ṭha na chuahpi hrimhrim lai ti kan zumh. Na cungah kan i lawm. Sunparnak nangmah kan in pek. Kan ram le kan miphun Khrihfabu cio zong Bawipa hnulei kan tolh sual nak hnga lo dawtu Pathian Bawipa hmunkhat te kan i tong in Bawipa na bia kan i ruah khawh hna ti lo tikah dawtu Pathian online chung na bia an chimmi te te thluachuahnak run pe ṭhan law dawtu kan phen cuticun Bawipa thlarau le tihal rawl ṭammi hna nih thazaang an lak ṭhan nakhnga ding ca thawngṭha chimtu hmurka vialte thluachuah run pe ṭhan tu chun zong ah dawtu Pathian ka hmun an salpan in bia chim lai na run dirpi ṭhan law Bawipa a ruah banh lomi zong a thinlung chungah a run chuahtertu le a hmual lakah a hmangtu Bawipa zalong tein bia chimtertu nangmah rong si ṭhan law nun ah ṭemṭawntu thil vialte run thlak piak dih law zalong tein na bia chim cuticun cu na bia nih cun a thei a ngaitu vialte hna zumtu nun a kan cawm ṭhan nakhnga ding ca kan Pathian na sin lila zaangfah na sin thla kan cam. Ka Pa na cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu zong hnu kan tolh sual nakhnga lo Bawipa chungkhar kip ah thlarau thiang bia kan chim ṭhan law kan nun a bia run kan ruah cio ṭhan ko sut na sin zaangfah hal in thla kan cam. Na cungah kan i lawm tuk Bawipa. Kan herhmi vialte a ngei dihtu, kan in halmi vialte a ngei dihtu na si caan na min thiang thangṭhat buin lawmhnak he Khrih min sin thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Nihin vawlei ah a thi a lomi hna le ral ruangin ram le miphun caah nunnak a pemi hna le Covid zawtnak in nihin ah a thimi hna tampi kan hmai ah an um i cu hna lakah kan hun nun ve rihmi le amah thangṭhat kho dingin kan nun kan hmuh rihmi hi Bawipa Pathian nih sullam ngei tein hmang rih hna selaw keimah thangṭhattu dingah an nun in hmang ve rih ko hna seh tiah kan nun a kan zuahmi a si. A thimi kha an vanchia bik hlei lo i a nungmi zong hi kan van a ṭha bik hlei lo. Vawlei cungah hin thihnak nunnak a ngeitu kan Pathian a si. Nihin ah thih hmanh ah hin ram le miphun caah fanu fapa nunnak pek in a diammi hna hi thih vanṭha, thih sullam ngei an si lio caan a si. Nihin kan Lairam le kan Kawlram tuanbia cu atu hnu kum 20 30 ahcun kan fale nih ca an cawn te lai i vawleicung tuanbia lakah hin tuanbia roling taktak a rapthlak taktakmi le ṭih a nung taktakmi le mi nih an rel tikah mitthli a tla cuahmahmi tuanbia le an khuaruah a har tukmi tuanbia a cang te lai i sianginn ah an cawn a hau lai i miphun kip nih doctor degree hna an hmuhnak te dingmi tuanbia kan ṭial lio caan a si. Nihin kan tuanbia hi Covid zawtnak in kan thihnak kong siseh, ramchung ral kan thawh a umnak kong siseh, vawleicung tuanbia lakah hin tuanbia ngan taktak a si ti hi nihin ni a tong lio cuahmah mi hna nih kan techin kan fapar ah tuanbia bantukin kan von chim te lai mi an si. Nihin ni caan zongah amah thangṭhat kho ding le biak kho ding in kan nun kan hmuhmi le kanmah hmun kha tein thawngṭha ai hrawm i Pathian a thangṭhat timi vialte nan cungah daihnak um ko seh. Bawipa in chuahnak in pe ko hna seh. Ral kut in siseh, Covid zawtnak in siseh, Bawipa nih him tein in chia hna selaw ram nuam ram ṭha a dik a hmaanmi democracy ram nan phak khawh nakhnga ding caah Bawipa nih nun in senh ko hna seh ti thluachuah pek kan duhmi hna a si. Ramleng i ummi hna, ramdang i ummi hna zong kan miphun ca nan temtuarnak, chaw le va nan peknak, nan thlacamnak Bawipa nih a cinken ko i Bawipa nih a philh hrimhrim lo ti hi nan kan theih kan theih i thluachuahnak tampi nan cungah Bawipa nih tlunter ko seh ti zong nan sinah biacah le thluachuah hampiak kan duhmi hna si. Kan thawngṭha bia hi kan hnulei ah Biathlam cauk ka chim i Biathlam dal khatnak kan chim i nihin hi Biathlam dal hnihnak kan chim tuah lai tiah ka ti. Biathlam dal hnihnak cu kan hngalh cio bantukin Khrihfabu pasarih hna sin i kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan hmangin an kong a chimmi kha a si. Dal hnihnak le dal thumnak ah a ummi si. Mah hi kong hi AD 90 hrawnghrang ah hrawnghrang ah a rak ummi tarpa Johan nih Patmos tikulh in a rak hmuhmi Bawipa bia an si. Tuanbia an si hrimhrim lo i biatak a si. Tuanbia a si lo i biatak a si. Phungchimtu, catialtu phungchimtu nih a chim bantukin a rak um ciami kha a um liomi a si. Nihin i a um liomi hi a um te laimi a si tiah a ti bantukin biathlam catialtu nih a rak ṭialmi kong hi a um ciami a si bantukin a um liomi zong a si, a um te laimi zong a si. Midang kong a si hrimhrim lo i kha hna kong lawng kha a si hrimhrim lo i nihin nangmah le keimah ca i tuan kong, nangmah le keimah kan kong hrimhrim zong hi hi cakuat Khrihfabu pasarih kong ah hin nangmah naa hmuh hrimhrim i keimah kaa hmuh hrimhrim i mah hi tuanbia nih hin mihi kong nih hin Bawipa nih biatak a kan chimh duhmi a um ti kha kan fian hmasa a herh ngaingai. Hi lio caan i Khrihfabu hna hi biakam thar cauk an rak ngei ve lo i mah hi lio caan hna i an rak relmi thawngṭha bia cu cauk Moses cauk panga Pentecost timi nawlbia cauk panga hna le profet cauk hna hi an rak si. Biakam thar cauk hi an rak nei ve lo i hi lio caan ah hin Mark catialmi cu a rak um ve cang nain minung tampi nih an rak rel khawh rih lo caan hna hi a rak si. An cauk ngeihmi biakam hlun lawng a si. Cun thawngṭha bia an i chim khawhmi hna zong hi kan Bawipa Bawi Jesuh Khrih nih a nun lio i a rak chimmi an rak i chanh chinmi hna bia hna hi a rak si. Pentecost ni Peter phungchimnak hna le lamkaltu hna nih an rak aupimi hi oral in bia in an rak i chanh chin i lamkaltu hna hremnak nih a ṭhek hna i khuazakip ah a va kalmi hna lamkaltu hna nih Khrihfabu an va derh i Asia Minor ah hin Khrihfabu an va der hna i cu Khrihfabu hna sin i Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi bia an si. A biapi taktak i hi lio caan i Asia Minor Khrihfabu hna i Efesa Khrihfabu te hna, Samarna, Laodicea hei ti bantuk, Pergamos Khrihfabu ti bantuk hna an si. Meng 50 tluk hlat in an Khrihfabu hi meng 50 tluk hrawnghrang hlat khin an um hna i cu nak a neih deuh zong an um i cu nak ai hlat deuh zong cu an um i a tam deuh cu meng 50 tluk hrawnghrang aa hlatmi khua le peng hna le ram hna an si. Cu hna Khrihfabu cu Asia Minor ah a rak ummi an si hna caah cu hna Khrihfabu kong te cu nihin ah kan cawn dingmi le kan zoh dingmi biatak an si. A pakhatnak ah dawtnak a ngei lomi Khrihfabu ti a si. Dawtnak a ngei lomi Khrihfabu. A dawtnak a hramthawk ahcun a ngei ko nain a zor ciahmah i dawtnak a ngei ti lomi Khrihfabu ti a si. Cu Khrihfabu cu Efesa Khrihfabu an rak si. Pathian nih Bawipa Jesuh Khrih nih Efesa Khrihfabu i an ṭhatnak vialte le an santlaihnak vialte kha a von chim i zei ti dah ti ahcun na rianṭuannak, na retheihnak, na lungsaunak, miṭhalo na rem hna lonak le apostle ka si aa timi hna zong kha na hneksak hna i apostle an si lo le milihchim an si zong kha na hliah dih cikcek hna i na rianṭuannak hi ṭha tein ka hngalh ko ee. Dawtmi unau hna, kan Bawipa nih hin pumpak cio kan rianṭuannak siseh, Khrihfabu in kan rianṭuannak siseh, Bawipa nih a cinken. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ah rawl ul thlacam in nai tim i ram le miphun caah thla na camnak te hna, fangthuam na kholhnak te hna le cun Khrihfabu caah harfual mal in thladih fatinte cheuhra cheukhat thawhlawm hna inn kip ah COVID zawtnak ṭih bu tein na va kholhmi te hna na rianṭuannak a cinkengtu hi kan Pathian a si. Efesa Khrihfabu hna an rianṭuannak a cinkengtu hi kan Pathian a si. Kan Bawipa a si. Nihin zong ah hin kan fale tete nih rian tampi lakah nihin ah chairman hna nan rak ṭuan, pum hna nan hruai, nihin ah solo hna nan sa, keyboard hna nan tum, nihi kan rianṭuanmi hna seh hna nan hong teihmi hna i nan rianṭuanmi tete hi thil hmete an lo nain Bawipa nih cinkenmi si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ah thawngṭha ka chim i nan hmai ka dir zong hi Bawipa nih a cinkenmi si. Cucaah zumtu mithiang vialte hna nih Bawipa ram caah kan rianṭuanmi tete a cinken bantuk te hin kan santlaih lonak le kan chambaunak tete zong hi Bawipa nih a cinken i record a tuah ve. Efesa Khrihfabu hna zong cu an ṭhatnak tampi a cinken piak hna i Bawipa nih an rianṭuannak tampi a van cinken piak hna lio ah khan na chambaunak pakhat te um cucu hlan lio i na ngeihmi dawtnak na ngei ti lo na dawtnak a ziam tinak si Unau vialte na nihin ni caan ah piangthar vialte hna piangthar lo caah cun chim awk um lo i piangthar vialte hna kan rak piangthar ka i Bawipa dawtnak kan theih i Jesuh kan tlaihchanmi le kan dawtnak hi ziam hlah seh ti Bawipa nih a duh. Bawipa dawtnak kan rak theih ka i kan thlacamnak le Jesuh kan tlaihchannak hi a ziam ve dara. A ziam deuhdeuh in na thei maw? Kei fawh nihin ni Bawipa ka tlaihchannak hi a thuk chin lengmang, a thlum chin lengmang in ka theih ko hi. Kum a liam chin ka upa deuh chin. Bawipa dawtnak ka caah a thlum ning, ka ngakchiat lio in nihin ka sining tiang a ka hruainak ka ruah tikah hin Jesuh hi aw dawt lo awk a rak ṭha lo a ti. Bawipa ka dawtnak hi a thlum chin lengmang ko. Ule nau hna, khuaruahhar ngai a simi cu dawtnak ngeih lo bupi hin rian ṭha tampi ṭuan khawh rak si. Nihin ah Khrihfabu tampi Jesuh daw theng loin Jesuh daw theng loin Jesuh dawtnak zong pemh ve theng loin rian ṭha tampi ṭuan khawh a rak si. Tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa nih a duh bikmi hi na rian ṭha ṭuan hi a si lem lo. Rian ṭha na ṭuanmi hi a ṭha ve ko nain amah hmangin amah nih nangmah hmangin a ṭuanmi cu amah nih sunparnak a co awk a si ko ve. Bawipa nih a duh bik cemmi cu zumtu hna kan nun ah Jesuh dawt si. Voikhatnak Peter a ngan pakhat a hme pret na rel sia cun Jesuh cu nan hmu na lo nan dawt. Nan hmu ṭhiamṭhiam lo nain amah cu nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak kha nan hmu ee. Jesuh cu nan hmu na lo nan dawt. Kan Cathiang ah hin Jesuh dawtnak hi a biapi taktak ah a chiah i khamhtu Jesuh van sunparnak kaltak in vawlei ah a rami Jesuh hi zeitluk in dah na dawt? Bawipa rian na ṭuanmi hna hi nangmah na paw ca le na chungkhar ca le na lahkhah ca le nangmah minthannak caah a dihmi a si sual maw? Jesuh na dawtnak ruangah a si maw? Jesuh dawtnak ruang i rian na ṭuanmi a si ahcun soiselnak na in tikah thangchiatnak na in tikah na rianṭuannak i tlinlonak a um i mi nih an in soi tikah nangmah na si lo Bawipa a si ti kha na fian lai i zeitik hmanh ah na bei a dong lai lo. Asinain nangmah caah na ṭuan i nangmah nih na ṭuan a si ahcun nangmah caah nangmah nih na ṭuan a si ahcun an in soisel tikah na bei a dong lai, harnak na ton tikah na bei a dong lai i naa ngol ko lai, na lung a dong lai i ka huam ti lo na ti ko lai. Asinain Jesuh dawt ruang i rianṭuan cu harnak kan ton deuhdeuh a thlum al chin lengmang. Jesuh ruang i harnak in cu a ṭha tuk cu ta. Jesuh ruang i tep innak in cu a sunglawi tuk cu ta. Thawngṭha bia ruang le Jesuh ruang i mi nih an kan zomhtaih i kan sersat cu a nuam tuk cu ta. Cucaah Jesuh na daw maw? Jesuh a dawt dawtnak a zemh deuh tikah zeidah a phi a hmuh tiah cun a harnak a hmuh Pathian nih zeiti tiah cun na dawtnak na lumter ṭhan lo si ahcun na meivannak ka ṭhial lai ti. Na meivannak ka ṭhial lai timi a sullam cu kan hrawh lai i na chung i Khrihfabu i a ceu tawnmi Thiang Thlarau kha hmun dang ah ka ṭhial lai, nang hin a rawk lai ti. Efesa Khrihfabu hi a rawk cang. Zeicah Jesuh a dawtnak kha a lumter ṭhan kho ti lo caah khan A rawk taktak mi Khrihfabu si mai. Cu caan nihin ni caan zumtu u le nau hna, kan innchung khorkhar ah kan pumpak nun ah Jesuh kan dawtnak a ziam a si ahcun kan thiang thlarau hi a mih sual a si ahcun nunnak zong hi dakaw a dih khawh cu. Chungkhar zong a rawk kho cu. Efesa Khrihfabu a rawh bantukin kan chungkhar le kan nun hi Jesuh dawtnak a ziam ahcun a rawk kho dah kaw. Ka ngaihchia bakmi cu vawlei ah chungkhar an min hngatpungṭin cazin chungah le khuami cazin chungah aa ṭial ko nain chungkhar dihlak in an min ṭial a si ti lomi minung an um ko. An chungkhar dihlak in tefa zong nei loin an chungkhar dihlak in an khua in an min hloh a si, miphun in an min hloh si, an um ko dah kaw. Cucaah tuchun ni caan ah a biapi mi cu Jesuh na dawt peng a si ahcun na techin na fapar ah thlarau mei ai vang peng lai i na nunnak ah thlarau mei a van peng a si ahcun zeitluk in dah a sunlawi lai. Tawinak in makha vial kha va si seh law. Oh, pakhat te teitu a simi cu zei zeitindah dawtnak a ngeih ṭhan a si ahcun zeidah a hmuh lai ti ahcun teitu le paradis teitu a simi cu paradis laifang i nunnak thingthei einak nawl ka pek lai a ti. Paradis timi Eden a si. Eden dum laifang ah nunnak thingkung a um. Mah kha nunnak thingkung kha ei a set hna lo caah Bawipa nih Eden dum in a dawi hna. Asinain atu cu cu Jesuh Khrih dawtnak a ngei i teinak nun a ngeimi hna nih cun Paradis laifang i nunnak thingkung Eden dum i a rak ummi nunnak thingkung kha Eden dum kha paradis a si caah paradis ah a ummi nunnak thingkung kha kha nunnak thingkung kha zeidang hmanh a si lo, Jesuh a si ko. Kha Jesuh he khan umnak nawl nei lai. Jesuh nih ka thi le ka sa a ei lomi cu a timi kha cu nunnak thingkung Jesuh Khrih kha an nunnak a si lai tinak a si cu. Pahnihnak ah serhsatmi Khrihfabu. Serhsatmi Khrihfabu cu khuazei dah an si tiah cun Samarna Khrihfabu an si. Mah hi Samarna Khrihfabu te hi Khrihfabu hmete si tur atu ah hin Turkey ram ah khuanganpi a rak si Samarna hi. I atu ah hin zeiti dah an auh tiah cun Izmir tiah an auh. Atu an auh liomi Izmir tiah an auh i cucu cu lio caan ah an rak serhsatmi hna, hremnak a rak ingmi hna, thong ah an rak thlakmi hna Khrihfabu an rak si. Bible ca nih timi cu Bawipa nih timi cu Samarna Khrihfabu nang cu a si a fak nain a rummi na si a ti. A bia ṭha tuk i na nunnak ah misifak na si nain mirum na si ti. Nihin ni caan ah hin aw Laimi lakah hin sifak ngai i a rum ngaimi um khawh si. Rak rum ngai ṭung i sifah ngai zong hi um khawh a rak si cu. Nihin ah chaw le va lei in inn le lo lei in rum ngai i Jesuh ngei lo hi a rum nain a sifakmi. Nihin ah inn chia te ah tlak mi inn kikam te ah inn chia te ah inn hlan chom tein rawl a chuang i mei kau i inn le lo te mat rep mat a ngei lo nain Jesuh a ngeimi cu mirum an si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuchun ni caan ah hin a rum nain maw sifakmi si kha na duh maw? Sifakmi si nain a rummi si dah na duh? Samarna Khrihfabu cu vawlei tahnak ah sifakmi si. Chawva zong a ngei tuk lo, inn ṭha zong a ngei tuk lo. Zeihmanh a ngei tuk lo nain zeidah a rum? Jesuh a tlaihchannak ah a rum i bia le hla a rum i zeidah a rumnak cu si kan zoh hmanh lai. Khrihfabu chung i Khrihfabu chungah zeitindah an rak um ti ahcun na rianṭuannak na harsatnak na sifahnak vialte cu ka hngalh ko hna sihmanhsehlaw na rum ko cun Jew ka si aa ti i a si ṭung lomi hna i an in thangchiatnak hna zong kha ka hngalh ko. Annih cu Satan sinagog an si. Na inn laimi kongah na thinphang hlah. Zohhmanh, Diabol nih cun nanmah hneksaknak ah nan lak i mi cheukhat thong ah a thlak hna lai. Cun ni hra chung harnak nan ing lai. Thih tiang zumhtlak tein um ko. Nunnak sui le chin kan pek lai ti. Samarna Khrihfabu hi a chunglei ah hrokhrol mi hrokhrol mi lihchim hna nih an rak buaipi hna i an rak zomhte hna, an rak serhsat hna, a phunphun an rak timi hna Khrihfabu si. Sihmanhsehlaw Pathian biatak in kha mi hna kha an tah hna i hihi biatak a si maw si lo, hihi Pathian bia a si maw si lo ti kha ṭha tein an hlathlai khawh hna i annih cu biatak lei ah fel tein an dir caah cheukhat zumtu hna kha an tlaih hna i thong ah an thlak hna i an hrem hna i harnak tampi an tong. Unau, nihin ni caan ah hin mu ralkap tlaih i thongtlak lawng hi thongtlak a si lo fawh. Satan nih tlaih i chuak kho ti loin thong ah a thlakmi hawidawt tampi an um. A cheukhat cu Satan kut in a thi behmi an um. Tuchun ni caan zumtu mi piangthar si ko buin khuachia nih a tlaih i Satan nih a tlaih i Satan sinakok ah ai cang i nunnak chan tawi tein a liammi an um i piangthar tlu cu thih a fawi te. Piangthar fak tukin a tluk ahcun a nun liam a fawi te. Sie nihin ah hin Laimi kan nih zong hi nihin ah Kawlram ralkap nih an kan hrem ning, kan vailamtah an kan phurpiak, pastor meithal in an kah, Khrihfabu biakinn an duah, Khrihfabu i pum kho hna hlah seh kan biakinn ah rawl an ei, ti an ding, rawl an chuang, duh paoh in kan biakinn ah thurhhnawmhnak an tuah. Zeitluk in dah hremnak kan in. Kan nunnak tiang nih a hlawh cang i pastor zong an hui ti lo i nihin ah pastor cu an tlaih i thong ah an thlak i an thah ve i nihin ah an kan kutdong zong an kan tan i kan kutdong hrol zong an lak i zeitluk in dah temtuarnak kan in, zeitluk hremnak dah a si, zeican dah sau rih dai kan hngal lo unau. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a hngalh ko. Nihin ah pastor nih kan temtuarmi vialte, kan Khrihfabu pastor nih an intuarmi vialte a cinkengtu cu kan Pathian a si. A caan a phak tikah Bawipa nih bia a chim te lai. Pathian nih a hngalh ko. Sihmanhsehlaw mu kan hnulei zarh ah ka chim cang bantukin kan tinhmi democracy le uknak ṭha hi a fawite hrimhrim lai lo. Thla luklak in cun kan hmu lai lo. A kum cu kan rau hrimhrim lai, kum zat dah kan rel lai ti belte hi a fiang lo i zeicah kan hmuh laimi thil hi thil ṭha tuk a si caah fawi tuk in awngbali paoh in kan poh lai lo. Thisen a luang lai, nunnak a liam lai. Thong ah minung tampi an tla lai. Minung tampi thisen a luang lai. Cu hnu ah cun hi tuanbia thar hi ṭial a si lai. Samarna Khrihfabu hremnak le temtuarnak le zomhtaih le serhsat le lihpuh an ton bantukin nihin ah Kawlram Khrihfabu siseh, Lairam Khrihfabu siseh, zeitluk in a nganfahnak kan in, zeitluk in a temtuarnak kan in, Bawipa nih a hngalh ko. Na zumhmi maw i let lai ci? Hi uknak ṭhalo chung hin maw na zumhmi i let lai ci? Mah hi hremnak ṭih ruangah hin maw na Pathian kaltak lai ci? Zumhtlak tein um. Ralṭha tein chim. Na chim dingmi chim ko. Na nunpi dingmi nunpi ko. Thlarau nih aan fial ningin chim ko. Kei zong ka chim cuahmah ko. Pulpit cung ka kai ah hin hi bantuk bia tlawmpal te tal tel lo cun ka ṭhu thiam lo. Zeicah kan khumkhua nih phan ve seh law kan no deuh lio kha siseh law zeidah kan tuah ve hnga ti a fiang tuk. Cudah tu cu kan upa cang. Ule nau vialte hna, nihin ni tan kan uico hmanh nih a duh lo i kan vok kan ar zong nih a cohlan lomi uknak si. Cucaah cun hi uknak kan doh lio caan le tawhlanzi kan tuah lio caan ah hin na Pathian maw kaltak lai ci. Samarna Khrihfabu thi tiang ten zumhtak an ko. Nunnak sui chin ngan pek lai ti. Ni ni caan ah nunnak sui chin kan hmuh lai dingmi van ah si. Vawlei ah si lo. Sinain vawlei ah zumhtak te kan um hi van i kan hmuh laimi sui chin ca si. A ṭha taktak si. Zeiti dah tiah cun a tang te ah khan ka van duh tuk rihmi cu a hme pahlei khat ah khan thih voi hnihnak fahnak thih voi hnihnak nih fahnak a pe lai lo. A sullam cu khamhnak a hmu hrimhrim lai, hell a tla lai lo tinak si. Nihin i hremnak lak le zomhtaihnak le serhsatnak lakah a Pathian caah zumhtak a si, a miphun caah zumhtak a si. Nihin Laimi hna lakah Laimi rawitu kan um ve rih te hna zong hi Laimi na kong nai hngalh lo caah a si. Laimi lakah Laimi rawitu um awk a si hrimhrim lo. Nihin Kawlmi lak hmanh ah um lo dingin an i zuam cuahmah lio ah kan ne Laimi chinchin zeitindah Laimi lakah Laimi rawitu kan um khawh. Cu ruangah cun ṭha tein i ralring u sih. Mi rawitu si loin zumhtlak kan Pathian fapa fanu kan si caah zumhtlak in um u sih. Si a pathumnak ah a pathumnak Khrihfabu cu cawhpolh Khrihfabu. Zeidik ai cawh hnga? Khrihfabu a si ve nain biatak kha thianghlim tein ṭanh loin cawhmi a nei. Cawhpolh Khrihfabu si. Zei Khrihfabu? Pergamos Khrihfabu. Nihin ah kan hnulei zong a voi khat ka chim cang. Kannih cu Pathian zum lomi hna nih para biami hna nih an kan uk caah an sinin cawn lo ding tam tuk kan cawn. Lak lo ding tampi kan lak. Ka ti lengmang cu senior pastor kan timi zong hi ralkap bawi auhnak a si. Khuazeika Bible ma dah senior um lo. Senior pastor ti um lo. Senior lamkaltu an um lo. Senior pastor kan i auhmi hrimhrim hi. Cun a pahnihnak ah Reverend kan i timi hrimhrim zong hi Bible a um lo. Pathian ca i hmanmi biafang a si. Minung hi Reverend i pek awk kan tlak hrimhrim lo. Reverend a co dingmi cu Bawipa lawnglawng si. Reverend ti lo i a thinhungmi an um. Pakhat pa hna cu ordination eh, reverend cu an pek i thluachuah pek lai ah anih pa nih thluachuah a kan pek lai an ti. Reverend ka si na thei lo ma anih pa bia cu na chim. Anih pa ti kha a duh na duh lo. Saza ti zong a duh lo. Reverend nan ka ti lai ti. Reverend au ah hin kan i lunghmui tuk. Unau, reng le min te hna hi mu vawlei cungah hin mi nih an kan sak i an kan pekmi cu a si. Van ah hin reverend a um lai lo. Senior pastor pa a ra cang ti um lai lo. Cucaah van ah kan si lai ning te hin vawlei ah hin cohlang ko usih. Kei fawn hin ni tiang ah hin reverend an ka ti zongah kaa lawm hlei lo. Pastor doctor an ka ti zongah ka thinlung hi a cawlcang hlei lo. Zei an ka ti zongah ka min cu Thawng Dun si ko. Thawng Dun ti kha a ṭha ko. A ka daw deuhmi nih ka pa an ka ti. A cheu nih U Thawng an ka ti. A cheu nih Irene pa an ka ti. A cheu nih thlachiat ruat deuh nih kan pastor pa an ka ti. A za ko pastor cu vawlei ah pastor cu Bible ah ummi si. Cucaah nihin ah cawhpolh Khrihfabu nihin ah kan Khrihfabu ah hin Pathian biatak kaltak riangmang in dakaw seihpiuzi le ṭhanchonak le luhmuhzi le kan tuahpi kan tuah cu kan Khrihfabu an a biapi bik kan chim ding cu Pathian biatak si. Khrihfabu a rawl thaw bik cu Pathian biatak a si. Pathian biatak a um ti lonak Khrihfabu cu zei lu hmuzi a um zongah, zei rumnak a um zongah, zei tluk inn ṭha a um zongah biatak a um ti lo ahcun cu Khrihfabu cu zeihmanh a si ti lo. A tangah ra te lai. Cucaah unau, kan nun ah hin zeidah kan cawk? Zumtu piangthar vialte hna, atu hi vawlei cung lu hmuzi le nai ngai hi vawlei kan um caah tuah ve a hau ko sihmanhsehlaw kannih kan dirhmun biapi cu Pathian biatak kha a si. Pathian biatak ah dirhmun kan thlak lai i nainganzi tuah har kan hei tuah zongah khan i khan kan buaipi hlah seh, kan hrawk fawn hlah seh. Lu hmuci kan tuahmi zong hi biatak kan ngeih ruang kan tuahmi a thumal a ṭha. Sipuazi zong hi tuah ding Pathian biatak a ngeimi hna nih tuah ve ding, ding tein, fel tein, duhnung tein tuah ding. Na panti cu zatdah na zuar ti ah nanmah nan si caah a zin bak in kan pek lai ti thongkhat i miak lengmang. A zin bak in nanmah cu theihhngalhmi nan si, kan chungkhar nan si, kan in theih hna. A zin bak in kan in pek hna ti si. Eh a zin te na kan pek cu kan i lawm tuk ko van cawk. Sinain a thli tein thongkhat rak miak lengmang. Tha tein chim ko hen. Mei hi thongkhat le zanga thongkhat in ka cawk mi si, thongkhat le zanga ka ho ka caw ve u, ka bawm u. A tha ko cu. Na va vun mana na thabat mana zanga cu kan in chap ve ko a si ko cu. Kan inn cia te na rak kan zorh mi cu kan i kal hau lo in a miak tuk cu kan caah zanga te hei chap cu zeidah i fah sak awk um. Sipuazi cu ding tein tuah ding, hmaan tein chim ding. Cucaah cawhpalh Khrihfabu hi kan ram kan miphun hi Satan bawi ṭhutdan ṭhutnak a si i hi Parkamoi Khrihfabu zong hi Satan umnak si a ti. Satan ṭhutnak si kan nih zong kan si ve. Cucaah chuah lo le chuah lo a chuak lai, rat le rat lo a ra lai i Khrihfabu hi zeidik kan cawh ve sual lai i cucaah ma cu an cawmi annih nih an cawmi si tiah cun Balaam cawnpiaknak an cawh, Nikola cawnpiaknak an cawh. Mah hi Balaam le Nikola chi nan theih ciomi si. Balaam timi cu biakam hlun i a ummi profet a si. Sihmanhsehlaw Balak nih phaisa in a lem i Israel mi chiatserh awkah aa thawh bakmi si. Phaisa a zuknak a zuarmi si. Balaam hi. Nikolas timi pa zong hi lamkaltu a ngan paruk chungah zultu hna nih Khrihfabu ṭhithruainak le bawmtu dingah an thimmi pa Khrihfa upa si. Mah hi pa zong hi mifim ngai si. Nikolas timi a sullam zong hi mi a uk khotu, mi a hruai khotu tinak si. Hi pa hi Balaam cawnpiaknak bantukin vawlei he ai cawhmi si. Tuchun ni caan ah hin Khrihfabu hna, Khrihfabu kan ṭhithruainak ah hin na biapi zeidah na chiah? Nihin Halkha khua Khrihfabu vialte hna, nan Khrihfabu lakah zeidah a biapi bik? Khrihfabu cawmkennak ah inn maw a biapi bik? Paisa ngeih luaimai maw a biapi bik? Nihin ah kan Khrihfabu cawmkennak ding caah a biapi bik pakhatnak cu Pathian biatak chim a si. A pahnihnak cu cawnpiaknak hmaan lo doh si. Cawnpiaknak hmaan lo na doh ṭung lo i biatak na chim ṭung lo ahcun Khrihfabu a si lo. Social group na si. Lu hmuzi a ti na phueh. Ruak fimtu. Kan sinah caan caan ah aa pum pah tawnmi kanmah he zuknak khat ngai a kal nain amah cu kan bu a um lo i a kan tlaihchan ngaimi upa nawn pakhat kha Sa Cung te nih a hmuh. Oh, ve a pum cu kan rak i bum lengmang ko hmunthur tu cu khikal in i fim te ko hna seh ti. Makha a va thei thiam ma thei thiam lo dik ka thei lo. A chim duhmi cu zumhnak bia le hla cu hika in i hrawm ko law a pum cu khika lei khin rak fim te ko hna seh ti khi si. Ma cu ka theih tikah hin na a chimmi kha ka thling a za tuk i a pemh sual lai a thin a hung lai tikah ka phang i na a thin hung lo a ni sawsawh ko. Nihin ni caan ah no kan Khrihfabu hi ruak fimtu Khrihfabu sawsawh ci awk si lo. Lehthahtu le nupi ṭhit va ngei i thlacampiaktu sawsawh si awk si lo. Khrihfabu cu Pathian biatak in aa cawmmi Khrihfabu si awk si. Cawnpiaknak hmaan lo a dotu Khrihfabu si awk si. A hmaanmi cawnpiaknak a chimtu le a hmaan lomi cawnpiaknak a dohtu Khrihfabu a si awk a si. A hmaan lo zongah a poi lo a ti. Ei va Jesuh a ra ṭhan lai lo a ti zongah a ṭha ko hei ti ve ko seh le hei ti sawsawh. Adam sual kaa hrawm lo a ti zongah a ṭha ko aa hrawm lomi zong a ṭha ko a ti sawsawh. A si lo. Pathian biatak hi ningcang te kan dirpi lo ahcun van ah na hmuh te lai. Unau vawlei ahcun na kal ko na kal kho ko lai. Vawlei ahcun mi sinah na tlum ta ko lai. Aw, tiphet chun pawl hi khatlei zong ah ṭha, khatlei zong ah ṭha timi hi an man ngaingai i hawikom tampi an nei. A ṭha ko lai ee vawlei ahcun. Sihmanhsehlaw van na phak tikah na theih te lai cu. Jesuh he nan ton tikah na theih te lai cu. A biapi taktak. A pathumnak cu aw cu i cawhpolh Khrihfabu hna nan i ngaihchih a si nan i ngaihchih lo si ahcun ti nan fale vialte ka thah dih lai ti. Ṭha tein ruat ti nung tuk. Thil duh nung lo Khrihfabu ah naingan zi zong lu hmu i caw zei paoh te he te caw sawsawh i um i Pathian biatak chim ti lo hi kan thah hna lai ti Bible ca nih a chimnak cu khan nan hmu lai ti ahcun a ngan pahnih a hme pahli ruk ah khan nan hmu lai. Nan ngaihchih lo ahcun ka kaan a chuakmi vainam ka bian kan thah hna lai. Cucaah cun i ralring hna usih. Khrihfabu hi Pathian biatak in cawm hna usih. Cun cawnpiaknak hmaan lo doh hi a biapi bik. Na innchungkhar khar zongah nangmah pumpak zongah a biapi bik. Cu bantuk a doh khotu hna le biatak a ṭanh i cawnpiaknak hmaan lo ṭha tein aa ralringmi cu ee ti zeidah an hmuh lai ti ahcun thuhmi manah le lungrang lungvar kha an hmuh lai. Mah hihi Bible thiammi hna nih vancung luhnak ticket a si ko ti. Vancung luhnak ticket. Mah hi thuhmi manah cu Jesuh kha a si. Manah timi hi Jesuh kha a si. Lungvar timi hi ticket a si. Laksawng caah zumtu hna sinah rak pekmi vancung luhnak ticket bantuk khi a rak si an ti. A palinak ah a thurhnawmmi Khrihfabu. Khrihfabu si hnu ah thurhnawm khawh a rak si. Cu a thurhnawmmi Khrihfabu cu khuazei dah si tiah cun Thyatira Khrihfabu a ngan pahnih hlei khan an hmuh lai. Thurhnawm timi sullam cu zeidah a chim duhmi si tiah cun cawnpiaknak hmaan lo nih an kalpi hna i biakinn an i pumhnak zongah nupa sualnak an tuah. A liamcia caan kan Lairam ah Pathian biaknak ah nupa sualnak an tuah kha nan thei maw? Biakinn chung bak ah Pathian biak a si i makha zei nih dah a rak hruai hna tiah cun profet ka si timi nih an hruai hna. Amah le amah profet ka si tiah timi nih an hruai hna. Hi zong hi zohhmanh. A hme pahnih a hme a ngan pahnih a hme pakul na biathlam a ngan pahnih pakul na zoh si ahcun amah le amah profet nu ka si a timi Jezebel cawnpiaknak na doh lo nupa sualnak le sisal pekchanhmi rawl ei ding in thlennak nawl na pek a ti. A sullam cu cawnpiaknak hmaan lo a rong luh tikah Pathian biak pa ah nu le pa hawikomhnak an tuah. Nihin ni caan zongah kan ram ah a um. Ralring. Pathian biak hi i nuamhnak si lo. Diriamhnak zong si lo. Voikhat cu phungchim thiam nga Laimi a min cu ka thei lo, eh, ka chim lai lo. Kan nu he len kan duh i bak tiah ruah lo pi ah an umnak ah kan va leng. Ṭhutdan sangpi cungah an rak ṭhutter i nungak nih an rak ṭamh. Pastor pa cu. An rak ṭam i an rak moi thai len ko kha ka hmuh. Bia ka kha ma ka chim lo. Kan nu he kan ṭin. Ka thin a hung tuk. Ya mah te hmai phiah hi na thiam nan thiam lo ma? Ya nungak ṭam cu her. Nu duh phun nan si bia si ko lai cu ma cu. Singtar nungak i hruai i singkar pawl ṭhutṭi i thawngṭha bia singkar loin nan chim khawh lomi zong hi khuaruahhar taktak hi si. Ṭha tein ruat. Pathian kan biaknak ah hin Bible Pathian nih Bawipa nih a zoh pengmi cu nun a thur maw ti si. Bible ca nih nun thur hnawm pahnih a chim. Pakhatnak cu nupa sualnak. Pahnihnak cu ei lo ding ei din lo ding din. Ei din kong. Ralring u sih. Khrihfa upa na ṭuan ahhin cun zu te hi cu chia pah ko. Pastor a thli te hi sakawng tuah hman zong hi nihin tiang kan um rih. Rengkun ah kan kal i breakfast ei ding in lakphak te din ding an kan hruai. An kan hruai i kan van ṭhu i kan ṭhut ko nak khattelei cabuai ah kai hmuhmi cu an Khrihfabu cu ka chim lai lo. An i kul an i kul an i kul i beer cu khat lak a senmi te an pawng an chiah chih. Ka hei zoh nai Khrihfa upa lawng te. Unau, cu tluk nun thurhnawm na tuah duh ko ahcun he Khrihfabu rian na ṭuan theng. Khrihfabu cu bantuk in na hruai ahcun ti ne Bawipa aa lawm lai. Zan ah a thi tein cu din a hmangmi hna zong Khrihfa upa na ṭuan cun i ngol na ngol bak ding si. Cucaah Baibal ca nih nun thurhnawm pahnih, nupa sualnak a tuahmi, eidin a thiang lomi, si. Cu bantuk thil a tuahmi hna cu e ti zeidah an ton lai ti cun harnak fakpi chungah ka kuat hna lai a ti. Kan Bawipa nih harnak fakpi chungah ka va kuat hna lai ee Bawipa nih ti. An fale zong hi thah an si lai ee ti. Cu tikah Thyatira Khrihfabu sinah Bawipa nih chimmi cu na sinah hin cawnpiaknak a dikmi a zulmi tlawmte an um. Cu a dikmi tlawmte biatak a zulmi hna cu zeidah ka pek hna lai tiah cun miphun uk khawhnak nawl ngeihnak ka pek hna lai ti. Kan Pathian min thangṭhat u seh. Pathian biatak ṭanh bu tein Khrihfabu lakah na cawlcang peng a caan a phak tikah miphun uktu bawi zong chuah khawh si. Milian ngan chuah khawh si. Hi Bible ti ko hi a hme pahnih 24 ah cawnpiaknak a hmaanmi a zulmi tlawmte an um. Miphun hna cung i nawlngeihnak ka pek lai. A ṭha tak. Panganak a thimi Khrihfabu. Khrihfabu um ve ko, pulpit cung kai ve lengmang ko. Khrihfa hlabu sak ve lengmang, Bible rel ve lengmang ko nak thi khawh si. Zeidah a thi hnga? A thimi Khrihfabu cu ahodah si cun Sardis a ngan pathum, biathlam a ngan pathum me pakhat an hmuh lai. A timi cu a nung timi min na ngei nain na thi. Mi nih zohnak ah hin an lian ngan tuk, annih cu an ṭhawng tuk timi min na ngei nain na thi ti. Zeidah thihnak ruang cu si? Na rianṭuannak cu a tling in ka hmu hrim hrim lo ti. A thimi Khrihfabu nih cun zeidah zei ruangah dah a thih timi cu zei ruangah dah Khrihfabu cu a thih? Pakhatnak cu Khrihfabu cu Pathian bia an kaltak. Pathian biatak an kaltak. Cun cu Khrihfabu an thihnak a ruang bik cu hruaitu an i cuh ciammam i hruaitu nih khan an buaipi hna i ṭhutdan kha an i cuh. Cu Khrihfabu a thihnak a pathumnak cu chaw le va ah khan an tlu dih. Nihin ni Lairam Khrihfabu zong Zeiruang ah dah Khrihfabu hi a thih cuahmah? Minung tampi zongah thih khawh a si. Zeidah Khrihfabu thi cu si? A bia a um ti lonak Khrihfabu cu Khrihfabu thi si. Paisa tampi an ngei ko lai, inn ṭha tampi ngei ko lai. Inn ṭha lo ṭha an ta a si lo, paisa tampi ta a si lo. Pathian bia an ngei maw tiin ta a si. Cucaah Sardis Khrihfabu cu a thi tiah Bawipa nih a ti. A nungmi muisam na lo nain na thi a tinak cu a bia a kaltak caah a si. Zeidah si tiah cun a ngan pathum he pathum zoh u law na rak cohlan cangmi biatak kha cohlang ṭhan law ti. A sullam cu a rak theih cangmi Pathian biatak kha a kaltak i biatak lo pin chaw le va le vawlei cung i minthannak lei ah a kal i remlonak phunphun a chungah a um tikah cu Khrihfabu cu a thi. A thi ti tikah mi an um lo ti si lo. Khrihfabu mi an um ko. Mi an um ko buin Khrihfabu zong um ko bu khan thi ko. Cucu a um kho ngaimi si. Asinain ee ti, nangmah chungah khan ee ti, a thil puan a thurhnawm lomi le nun dawh tein a nungmi kha tlawmpal cu an um ee ti. Cu hna cu zeidah ka pek hna lai cun nunnak cauk chungah an min khumh a si lai i van ah ka Pa hmaiah an min ka chim lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zumtu mithiang vialte hna, vawlei ah mi nih kan min an kan hngalh lo lio ah hin mu, Jesuh nih kan min a hngalh ko cu. A bia biatak tein a ṭhu dirmi hna hi na innpa zong nih na min hngalh lo khawh seh. Nan Khrihfabu pastor zong nih na min an hngalh lo kho. Asinain Bawipa nih na min an hngalh i van ah Bawipa Pathian hmaiah Pathian hmaiah Fapa Jesuh nih mahi pa hi a min bakin na min bakin auh si te lai. Nan theih bantukin Lazaruh le mirum pa kha zoh hmanh Lazaruh cu a min bakin kawh a si. Mirum pa cu a min an theih ve ko lai cu. Bawi Jesuh nih min theih lo um lai lo. A min an au lo. Mirum pa an hei ti ko. Zeicahtiah hell i a tla dingmi cu an min an theih hna zongah van ah chim a si ti lo. Nihin ni caan ah hin Pathian dawtmi fa hna cu vawlei ah mi nih an kan theih lo zongah vawlei ah mi nih aho nih an kan cinken lo zongah Bawipa nih kan min a theih. Pa Pathian hmaiah kan min a phuan te lai. Cucaah Pathian biatak hi fuh cio ko u ti hi a kan fial duhmi a si. Paruknak ah zumh awk tlak church Khrihfabu. Kan Bible ca Khrihfabu pasarih lakah zumh awk a tlak bakmi Khrihfabu pakhat te. Cucu zei Khrihfabu si te cun Philadelphia Khrihfabu a si i a ngan pathum he paruk si. Zumh awk a tlaknak cu zeitin a ti ti ahcun zumh awk a tlaknak cu a ngan pathum he pariat na zoh si ahcun Pathian biatak kha na zulh ee ti. Pahnihnak ah ka min hi khoika hmanh ah na hlaw lo ve ti. Tuchun ni caan ah zumh awk tlak ti nun hi Bible ca le Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu zumh awk tlak a si tiah a timi hi a sual bal lo ti a si lem lo. Sualnak a ngei lo ti zong a si lo. Zeiti a bia ah fel tein a um i a bia a theihmi te kha a theih lawng si loin a theihmi bia te kha a nun nih a zulh a ti. Ni nih chan ah Lairam ah biatak thei cu kan tampi nain biatak a zulmi kan tlawmte. Pathian biatak theih cu na ngeih paoh cu na theih ko lai cu. An chimnak hmun na kal paoh cu na theih ko lai. Asinain Thiang Thlarau zaangfah nalbawmhnak thawngin Thiang Thlarau nih na chungah bia a chim i biatak na theihmi kha na theihmi ningin na chungah a nuntertu cu Thiang Thlarau a si. Cu biatak cu na nun a si awk a si. Bible ah na hmuhmi biatak kha na nunphung a si awk a si. Ramdang e tawite ka, ka va tlon lennak hin an ram upadi kong khi ka hal tawn hna i an ram upadi kong kha an ka chimh. Australia ram upadi kong an ka chimh dingah ka zoh lengmang i Bible ca lawng te si. Bible ca lawng te si. Mizawn ruahnak lawng te. Ya an upadi an phunghram hi Bible ca pei si ko hi ka ti. An ka lehmi cu Pathian biatak a rak theimi hna America rammi hna nih upadi phunghram an tuah ee cu an rak tuahmi kha an i lakmi si a si hrim hrim lai. America an rak hmuh ka te le an rak tuah lio i caan nih mifim mi hna le mithiam mi hna Bawipa a ṭihmi hna nih an rak tuahmi phung a si lai. Cu zumtu mithiang vialte hna zumtu kan phung cu suaimi phung a si lo, thlarau phung a si. Cu thlarau nih cun Bible ca hmangin kan nun hi a kan hruai i cucaah zumh awk tlak Khrihfabu a timi zumh awk tlak zumtu timi cu a bia a thei i a zul i a nunpi. A bia a thei i a nunpi. Pahnihnak ah Jesuh min a hlaw lo. Kan Bawipa Jesuh min hlawt lo hi a biapi ngaingai. Zeicah kan ei zong Jesuh, kan din zong Jesuh, kan thilpuan zong Jesuh, kan inn kan lo zong Jesuh, kan tlonlen khawhnak zong Jesuh. Jesuh in a tlonglengmi nih zeitindah Jesuh kan hlawt khawh lai? A biapi taktak i zumh awk tlak Khrihfabu hna nih pathumnak an tuahmi cu midepde pawl kha na depde si tiah ralṭha tak in an chim ngam hna. Judah mi ka si a si lo pi ka si a timi hna kha ṭha tein an fiah hna. Nihin ni caan ah hin aw kan nunnak ah hin Khrihfa kan si ahcun si ko u si law Khrihfa kan sinak hi hlan-sawng si hlah seh, a ṭuh zong si hlah seh, hlanchom zong si hlah seh, a deu zong si hlah seh. Na si ahcun si taktak ko. Piangthar step i tlaihter ngai i lam vialte contract lak. Music ṭhanawn tum cangka hmasa bik a thawh lengmang. Innpa he i rem lo. Thlacam lai ti a donghnak khar i timh zungzal. Zapi thlacam i a donghnak khar i timh zungzal. Zeitik hmanh a va le dawt lo. Ruat ṭha tein. Cu caan in ni caan ah hin biaknak hi thiam khawh si. Pianthar zong hi a thiam in thiam khawh si. Atu hoi cu zei lam dik an chuah pi. Piangthar nih kan tlanval lio i slow-dan kan lam tawn bantukin kan tlang khat kan tlang khat dir sa ko ma kha he chet lama an lam lam a um hoi cang. Kan tlan kan tlanval lio nai khala zan i nungak he kan rak lam tawn nu pathit puai mi nu pathit kan lam kha ka ngai tak ma cu biakinn chungah biatak ten hika le tlang khat an dir ka le tlang khat an dir i ma cu an lam. Unau lam hi a ṭha ko. A ṭhatnak a um ko eh. Sihmanhsehlaw ningcang a neih hau. Cucaah nihin ni cu kan Khrihfabu lakah hin zumh awk tlak Khrihfabu sinak ding caah cun a ṭuh le a sit thleidan thiam zong hi zumhtlak si a hau. Piangthar lo, piangthar ai titermi hi zeidah si? Cu zong hi thleidan a hau ee ti. Cu bantuk pawl cu zumhtlak an si man zeidah an hmu lai tiah cun a ra laimi harnak chungin Bawipa nih a huhphenh lai ti kum sarih harnak si dawh si. Kum sarih harnak a rat lai hi a har taktak i a caan kan phak tikah kan chim te lai. Kum sarih harnak a har lai ning hi khuaruah taktak si. Bible nih a langhtermi mah cu harnak chungah cun ka umter lai lo ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Tuchun a zumtu mithiang vialte hna kan Pathian hmai kan Bawipa nih hin thil har tuk a kan fial lo. Tangka tam tuk ngeih zong a kan fial lo. Zei an fial lo. Thil pathum te fial ko cu. Zeiti? Ka bia te na theihmi te kha na ti khawh tawk tein na zulh. Ka min na hlaw lo. Midepte pawl kha piangthar ka si ti a si ṭung lomi pawl kha an ningzak lakin na ti hna mah kha na duhmi si ti. Piangthar ṭuh le neu pawl kha a biapi bak. Cun a palinak ah zeidah zeidah laksawng an phut lai ti a sin. Jerusalem thar Pathian khualipi min Bawipa min thar cu an cungah ṭial a si lai. A sullam cu kha bantuk mi hna zumh a tlakmi hna kha van Jerusalem thar an phak tikah Bawi Jesuh Khrihfa a si timi hmelchunhnak van Jerusalem thar ti cu Jesuh uknak cu uknak chingchiahnak kha an cungah pek an si lai ee. Unau, zeitluk in dah a ṭhat. Zumhtak si hi Bible nih a har tuk in a kan fial lo. Fawi tein ti khawh ding tein a kan fialmi fawi. A donghnak le a pasarihnak cu kik lo lum lo Khrihfabu. Ki ah ki ko, lum ah lum ko awk a si nain kik lo lum lo Khrihfabu a ti. Laodicea Khrihfabu si, a ngan patpuam he hlei li a si. Laodicea khi Antiochus pahnihnak nih a nupi Laodice timi min chuangin a rak sakmi khua si. Mah hi khua i khualian ngan ngai ngai si. Khua ṭha ngaingai zong a si. Bank umnak khualipi a si. Thilpuan sernak a si. Mitfah si zuarnak zong a si. Mah cucu hlan lio AD 90 hrawnghrang i kha bantuk thil sernak bank chiahnak khua cu khua ngan taktak khualian ngan ngaingai Laodicea khua a si. Bawipa nih a timi cu na kik zong na kik lo, na lum zong na lum lo. Nihin Khrihfabu lakah hin kan tam ngaingai. Nang cu Khrihfa na si lo ti awkah le member sin ah ai ṭial. Na si ko ti awkah le biakinn ah a mui hmuh a si ṭung lo, thla a cam bal lo, Bible a rel bal lo. Nihin ni caan ah hin aw piangthar zong hi kan pianthar kan tluk tikah kik lo lum lo ah um khawh si. Cu lo ahcun ka kaa chung kan chak lai ti. A sullam cu keimah lo in kan chiah lai tinak si. Keimah huhphenhnak chungin kan hlonh lai tinak si. Na ki ahcun Satan tal nih ṭawan an lak lai ti si hnga cu mu. Ki ahcun Satan ta, lum le Pathian ta. Satan ta si awk le a har. Kan siang pah lo. Pathian ta si ti le Pathian mui cuang lo. Mah cucu na um ee ti. Cucaah taksa lei in cun na rum taktak. Taksa lei in ka rum tiah naa ruah. Asinain thlarau lei taklawh bak na si ee. Unau, cunglei ah kan chim cang bantuk khin taksa lei ah rum ngai i thlarau i taklawng si a fawite. Nihin ni caan ah thlarau lei thil hi zeidah a si ti ruat loin taksa lei lawng tein biaknak kalpi Khrihfa biaknak kalpi hi ṭih a nung taktak i ma cu pei kik lo lum lo cu a si cu. Bawipa nih timi cu mei in thianhmi sui kha ka sinin i cawk law ti. Mah khi zeihmanh si lo. Mei in thetmi sui timi cu zeidang si lo. A bia kha si. Thlarau mei in thet cikcek cangmi Pathian bia kha i cawk law ei awk puan kha ka sinin rak i cawk law taklawng na sinak kha nai huh lai ee. A sullam cu ka bia le Thiang Thlarau hi rak i lak law na ziaza le na sining vialte hi thlarau in nai thomh lai i ka bia khan nunnak caah na hman lai, cun vawlei ah hin sullam ngeimi na si lai i cu bantuk na tuah si ahcun innka kan hun piak lai i ka hun cangmi innka cu an khar ti lai lo i zumtu mithiang vialte hna nihin ni caan ah kik lo lum lo kan umnak in Bawipa sinah kan hong kir i lum taktak in Bawipa bia le hla kan hong um ve sia cun Bawipa nih innka kan khan kan hon piak lai. Cu inn ka hon piak timi hi a sullam cu Pathian khuasaknak innchung khorkhar ah kan lut kan chuak ve lai tinak a si. Kan miphun lakah Pathian nih thluachuah a pekmi Dr. Sasa. Dr. Sasa cu Miram tlangmi te si i a pa zong kan hngalhmi si. Cu pa te cu Bawipa nih a cawisan ciammam i England ram siangpahrang innchung khorkhar ah a lut a chuak. England siangpahrang innchung khorkhar ah luh chuahnak nawl ngeih ve cu Laimi lakah a mak taktak khi si. England siangpahrang innchung i luh chuahnak nawl ngeih hi hmanh hi a va ngan tuk ti u law santlai lo cu mirum innchung ah cun kan lut ngam lo. Asinain nihin ah zumtu Bawipa hmai ah kik lo lum lo sinak in Bawipa sinah lum tein a um khomi hna cu Bawipa nih innka hon piak hna lai. Vawlei siangpahrang si lo, van siangpahrang Bawipa inn chungah a chu a lut a chuak lai, a duh ah a lut lai, a duh ah a chuak lai. Cun chungkhar ah Bawipa nih amah minung ah a rel lai tinak si. Pathian inn chungkhar minung a si cang lai tinak si. Cu tikah zeidah laksawng a hmu lai ti ahcun teinak a hmumi cu bawi ṭhutdan cungah amah he an ṭhu lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. U le nau vialte hna, santlai lo tuk cu mu, mirum nawn he ṭhut in kan tha ther. Mi nih an ṭihzah tukmi hna he kan ṭhut ahcun kan tha ther. Pastor kan ṭuan ka te ah Reverend Dr. David Van Bik he kan ṭhuṭi tawn i hla hmanh ṭha chin ka sa ngam huaha lo. Ka tha ther. Kan pa le mingan deuh timi hna he ṭhutṭi le dirṭi hi zapi ca cun a fawi lo. Asinain nihin ni caan ah kik lo lum lo sinak in a lummi Bawipa mi le fa ah nai caan a si ahcun Jesuh he nan ṭhuṭi lai. Hallelujah. Bawipa he hmunkhat ah nan ṭhu lai. Bawipa he nan ṭhutdan nan i hrawm kho lai. Bible nih chim. Bawi ṭhutdan cungah amah he an ṭhu lai. A ngan pathum me pakula khat pakhat ah amah he an ṭhu lai ti bak ko. Cucu lo kan dirhmun a si cu. I biatak tuah usih. Mah hi dawkaw kan sining a si cu. Lungtak tein ṭhu dir tuah usih. Cucaah Khrihfabu pasarih kong duhsah te rel ah hin kan nun nih hin hmanthlak bantukin a kan chim i ka rel ah hin ka lawm tuk i mah hi khuazei hrilhfiah hmanh ka rel lo, khuazei cauk zong ka rel lo. Mah hi ka rel bak ah hin mi hi vialte hi thazaang ka lak mi si. Ka rel ah hin ka thinlung ah ka khenh tuk, ka lawm tuk. Kum 18 chung Bawipa rian ka ṭuan ah hin biathlam cauk cu Voi hnih ka rel lai lo. Na ca cun tarpa mang an kan ti cu tarpa mang cu mi mang cu rel cu hau ka hi ti cu. Asinain a rak ṭha tuk i Biathlam dal hnih le dal thum Khrihfabu pasarih hi keimah kong pei si cu ti kha ka fian tikah cun thazaang ka la taktak i thazaang nan la kho ve ma cu ka thei lo. Nihin ah nan sinah Pathian biatak phuang kho dingin Bawipa nih nun a kan hlanh caah kan i lawm tuk. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thlacamnak ka nei lai. Hallelujah kan Pa. Biathlam dal hnih chung dal thum chung i ummi Khrihfabu pasarih hi anmah khua le ram i Khrihfabu kong sawhsawh ah kan rak ruah tawn ko. Kanmah kong a si kan rak hngal lo i nihin ah kan hmanthlak le kan kong hi chungah fiang tein na kan hmuhter caah na min thangṭha ko seh. Hi bia a ngai i a theitu dihlak cungah hin Pathian kan Pa na dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim umpi lam hruainak daihnak hnangamnak cu tu le zungzal Bawipa Jesuh sinah Bawipa nih a timhtuahmi ṭhutdan cungah an ṭhut hlan tiang nan cungah tu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen.